pedana, Ginnastica Ritmica Padova squadra 9, esercizio 4.